bia i hrawm ṭhan kho ding caan ṭha kan zaangfah tu kan Pathian hmasa bik min thang ṭha ko seh. Pathian bia kan vun hrawm hlan ah thawngpang ṭha pakhat in ka vun thanh ta hna lai i zaangfah ten media lei kha vun kan bawm ta u law. Video te kha vun zoh ta u sih. Hihi Saya Zaw Zaw Awng te chungkhar missionary kan missionary Pio Bawi ah ummi an si i nufa hna hi khuachia a biami an si. Hngawngkual hngawngkuat kan ti lai cu te an khuachia a biami hna pawl i an hngawngkual kha a chahpiak hna i Khrih thawngṭha an cohlan hnuah thlacamnak a ngeihpiakmi hna an si. Tu zingka ah hihi thawngṭha missionary sinin kan theihmi a si. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat. Thlarau pakhat te kan tlaihmi hi vawlei cung thil vialte nih thlen khawh a si lomi thluachuah nganpi a si caah kan dihlak te paybank nakin Bawipa thangṭhat ta hna usih. Kan missionary hna zong Bawipa nih zeitluk in dah atu hi a hman cuahmah hna khuaruahhar a si. Ram hi Kawlram hi a rawk cuahmah na tein khattelei in zoh ahcun thlarau lei mit zoh ahcun atu hi khuaruahhar in Pathian nih rian a ṭuan i atu a umnak hi Kawl bak an si i Kawl umnak hmun bodah hmun bak an si i Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i kan hnulei te zong ah phungki pa a thlengtu pa kha si cu. Pakhat hnu pakhat Khrih thawngṭha an theih an cohlan i zumtu ah an i thlen thluahmah mi zoh tikah hin Kawlram i ramchia si ko hmanh sehlaw rawkral thluahmah ko hmanh sehlaw thlarau mit in cuanh ahcun atu hi caan ṭha bantuk in Pathian nih rian a ṭuan cuahmah mi a si caah hin hi Khrihfabu zong hi Bawipa nih a sunparnak ca a hman cuahmah ko ti te kha lunglawmhnak thawng vun in thanh ka duhmi hna a si. Missionary tu hi minung 12 kan ngei. Cu an 12 te cun hi Khrihfabu chung i chungkhar hna nih kanmah nih kan zoh lai, kanmah nih kan zoh lai nan ti an 12 ten tu hi chungkhar kip nih nan zoh dih hna i atu hi minung a thar missionary thar kan ṭawl cuahmah lio a si i cu zong cu ka zoh lai tiah a ka timi hi tampi nan um i zeitluk in dah thawngṭha karhnak rian ah hin thazaang nan chuah ti kha kan hmuh tikah cu hrimhrim nih cun ṭhawnnak a kan pek i lungthawhnak a kan pek i Bawipa nih a kan tinhpiakmi vawlei ah Khrihfabu a hmuitinh taktak hi kan fiang bak ko ti kha kan hmuh tikah cucu kan lunglawmhnak sang bik a si ti te kha tawi tein lunglawmhnak he von chim ka duhmi a si. A si ahcun atu nihin hin Bible cawnnak lei i kan vun cawn hnga dingmi cu church discipline kha kan vun cawn hna lai. Church discipline kong kha kan vun chim hna lai i phunli in ka vun ṭhen i nihin ah A nak te kha kan vun zohṭi hna lai i church discipline nih a tinhmi hi zeidah a si tiah phunli kan vun ṭhen i a pakhatnak te A nak te kha restoration and reconciliations of the believers who is going astray timi te kha nihin ah tawi tein vun langhter ka duhmi a si. A pakhatnak A nak cu Laiholh in kan chim si ahcun church discipline ti a tinhmi a hmuitinh zeiruang dah Khrihfabu ah hin i chimhhrinhnak i cawnpiaknak hi a herh timi kha phunli in ka vun ṭhen. A phunkhatnak a pakhatnak nihin ka chim dingmi cu hi Khrihfabu chungah i chimhrelhnak i cawnpiaknak a herhnak a ruang cu anmah kha Pathian sinah an kir ṭhan i member sinah lumsa tein an kir ṭhan i an sualnak an i ngaihchih, an sualnak an kaltak i an kir ṭhannak ding caah khan a herhnak a si ti kha a pakhatnak an hin ah chim ka duhmi a si. Pathian nih hin zumtu hmun kha te atu bantuk i kan vun i pumh tikah hin a saduhthah um. Cu a saduhthahnak a pakhatnak cu Bible nih a kan cawnpiak i tlang cung i tlakmi khua zeihmanh i phenh khawh lomi conh tikah khin zeihmanh phentu um lo te conhmi tlang cung i tlakmi khua bantuk khi nan si awk a si ti hi hmasa bik ah zumtu hna kan sining ah a kan chimhmi si. A pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun vawlei caah hin cite bantukin al ding a si. Vawlei caah hin ceunak bantukin ceu ding nan si ti hi Khrihfabu i a muisam a si. Zeidah si rih ti si ahcun kannih cu Satan party kan si lo fawh, Satan hnuzul kan si lo i Pathian fa, Pathian chungkhar kan si caah cu Pathian chungkhar kan sinak kha vawlei ah langhter ding ti hi Pathian nih a kan tinhpiakmi a pathumnak a si. A palinak cu zumtu pakhat le pakhat hmunkhat ah kan i pum tikah zeidah a herh tuk ti si ahcun kan thilrit hi pakhat le pakhat i chawn hi a rak biapi taktak i kan thilrit kan lunglawmhnak i hrawm i i chawn hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A palinak a panganak ah cun member pakhat le pakhat karlak ah hin dawtnak zawnruahnak dah a herh tuk ti si ahcun kan thilrit hi pakhat le pakhat i campiaknak thawngin a herh tuk ti si ahcun kan thilrit hi pakhat le pakhat a donghnak ah a kan duhpiakmi cu zeidah a si tak ti si ahcun kan thilrit kan lunglawmhnak i hrawm i i chawn hi Bawipa nih a kan duhpiakmi Amah Khrih muisam a palinak a panganak ah cun member pakhat le pakhat karlak ah hin dawtnak zawnruahnak a herh tuk ti si ahcun kan thilrit hi pakhat le pakhat i siangnak thawngin a herh tuk ti si ahcun kan thilrit hi sihmanhsehlaw a donghnak ah a kan duhpiakmi cu zeidah a si? Sualnak ruangah hin kan thilrit kan lunglawmhnak i hrawm zumtu tampi cu kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan hngalh ko hnu zongah a palinak a panganak ah cun member si lo le zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau te thlarau kan zumthilrit hi pakhat le pakhat i lo kan nunnak kan mah minung kan thilrit hi sihmanhsehlaw a donghnak ah a kan duhpiakmi cu zeidah sualnak ruangah hin kan Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah a kan cu kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan hngalh ko hnu zongah a palinak a panganak ah cun member si lo le zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau te thlarau kan zumthilrit hi pakhat le pakhat i lo kan nunnak kan mah minung kan thilrit hi sihmanhsehlaw a donghnak ah a kan duhpiakmi cu zeidah sualnak ruangah hin kan Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah a kan cu kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan hngalh ko hnu zongah a palinak a panganak ah cun member si lo le zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau te thlarau kan zumthilrit hi pakhat le pakhat i lo kan nunnak kan mah minung kan thilrit hi sihmanhsehlaw a donghnak ah a kan duhpiakmi cu zeidah sualnak ruangah hin kan Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah kan cu kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan hngalh ko hnu zongah palinak panganak ah cun member si lo le zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau te thlarau kan zumthilrit hi pakhat le pakhat i lo kan nunnak kan mah Pathian nih nan thilrit hi sihmanhsehlaw a donghnak ah a kan duhpiakmi cu sualnak ruangah David Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah kan cu kan pianthar hnu ah Pathian dawtnak kan hngalh ko hnu zongah palinak panganak ah cun member si lo le zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau thlarau kan zumdai tein pakhat le pakhat David lo kan kan Pathian nih nan thilrit hi sihmanhsehlaw a sualnak ruangah David Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah kan cu a palinak panganak ah cun member si lo le Nathan zei ka ti lai dawtnak zawnruahnak thlarau Pathian lei ah dai tein pakhat le pakhat David lo kan kan Pathian nih nan thilrit hi sihmanhsehlaw a sualnak ruangah David Pathian kan i pehtlaihnak zumtu tu lei ah kan cu a palinak panganak ah cun member si lo le Nathan zei ka ti lai Pathian lei ah dai tein pakhat le pakhat David lo kan Pathian nih nan thilrit hi sihmanhsehlaw a sualnak ruangah David Pathian kan i pehtlaihnak. Chungkhar khat kan si ka ti bantuk le Chungkhar khat kan si ka ti bantuk le Bawipa nih a dawtmi kha Bawipa nih a dawtmi kha Bawipa nih a dawtmi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hebrew ngan 12 a hme paruk chungah zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i a fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrinh tawn hna. Hi zong hi discipline ṭhiamṭhiam si. A dawtmi a fale hna ti amah a fa fa sinak a ngei cangmi hna, a piangthar cangmi hna, zumtu a si cangmi hna hi chimhhring loin a um hna lo. A chimhhrinh peng hna ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Biathlam a ngan pathum a hme hlei kua ka dawtmi cu ka chimhhrinh hna i dan ka tat tawn hna. Bawipa hrimhrim nih hin keimah nih ka dawtmi hna ka fale he cu keimah nih ka chimhhrinh hna dan ka tat hna ee. Those I love, I rebuke and discipline te. Cu zong cu chimhhrinh discipline ṭhiamṭhiam a si. Cucaah Khrihfabu cu tunai ka ti bantukin chungkhar pakhat kan si caah pakhat khat kan hawikom kan unau nih thil ṭhalo sualnak chungah an tluk rilh tikah um sawsawh i theihter lo. Mi ṭha tein kan ngaih. Pastor hna Pathian rianṭuan le bang cu vanmi hmuh khin kan hmuh hna i an bia ka khat he a phil in kan philh lo. Sihmanhsehlaw America kan vun phan ciammam i a zei bia cu a dangdang cu um rih seh. Nu le va hmanh hi i chimhhrin kan i nautat ta ngaingai a ka chimhhrinh ve ti. Kan fale le bang cu nu le pa chimhhrin zei an rel lo i mirang holh thiam lo paoh i mihruh an kan ruat cu. Mihrut phun an kan ruah cu rawholh thiam lo paoh khi. Biaṭha chimh zongah hitin na um lai ti zongah chimhhrinh an duh bak lo. Atu zong ah hin pastor te nih cawnpiak i chimhhrinh zong hi kan ngaih lio ahcun kan hei ngai phum ko na tein leng kan chuah bak a dih bak ve. Cutikah Pathian nih zumtu hna a kan siter duh ning aw tlang cung i tlakmi khua zeihmanh i phenh lomi khua bantukin nan si lai a timi cu atu cu si loin horkuang chung kawl len hmanh i hmuh khawh ti lomi khua bantuk ah kan i cang cu. Zeidah si rih ti si ahcun kan muisam hi Khrih mui lawh chin thluahmah cu chim lo khuachia mui dawh kan lawh chuahmah hi. America ram ah hin dawkaw i chimhhrinhnak hi a um zong ah hin a zeihmanh kan rel lo. Kan thilri zong hi pakhat le pakhat i chawn si loin pakhat le pakhat tu thilrit kan i pe cu. Cutikah church ah hin Khrihfabu i chungkhar kan si caah Bible hrimhrim nih Pathian hrimhrim nih a dawtmi a fale cu a chimhhrinh hna te Bible tampi um. Cucaah Khrihfabu kan i hruainak hin hi i chimhhrinh hi a herh taktakmi pakhat a si ti kha vun langhter ka duh. Cusi ahcun ka donghnak ah zeitindah i chimhhrinh ti kha vun chim ta lai. Jesuh Khrih nih i chimhhrinh ning discipline a tuah ning pakhatnak vun rel hmanh lai. Mathai ngan Mathai a ngan 18 a hme 15 chungah Mathai a ngan 18 a hme 15 Na unau pakhat khat nih na cungah sualnak a tuah ahcun amah sinah cun va kal law a ti kha thawng va thanh ti lo faw e amah sinah va kal law a sualnak cu va chim a ti sihmanhsehlaw a thli tein kha zoh law sihmanhsehlaw a thli tein nanmah pahnih lawng thei in na va tuah lai Na bia a ngaih ahcun na unau ah na lak khawh ṭhan a ti. Hihi Mirang nih formative discipline an ti. I chimhhrinhnak hi phun tampi um hi step pakhatnak a si. Kan unau pakhat khat an tluk an ril tak zeitin dah kan chimh hna lai ti si ahcun formative discipline an ti i anmah pakhat te umnak ah khan na va kal lai i ahohmanh theih lo tein a sualnak kha hi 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 ti hin na um dah faw hmailei hi tin na um nak hnga lo tiah na va chimh hrit lai a ti cu cu Jesuh Khrih nih a chimmi a si. A pahnihnak ah Paul nih a vun peh ṭhan. Galatia ngan paruk a hme pakhat ka u le ka nau hna pakhat khat nih sualnak nan tuah tikah a thlarau deuhmi pawl nih khan lam dingah nan chiah ṭhan awk a si. Cun cuti nan tuah tikah ti ngai hmanh usih nemnak tein nan tuah lai. Cun nanmah zong tukforhnak cu nan inn sual ve nak hnga lo nan i ralring lai. Paul zong nih hin i chimhhrinnak kong discipline kong hi tampi a ṭial. Anih zong nih Jesuh Khrih a chim bantuk te khan anmah sinah ṭha tein va kal i nem tein va cawnpiak va chimhhrinh ding kha Paul nih a ti vemi si. A donghnak ah Timote sorry James James nih chimhhrinhnak kong formative kong a chim ve mi James a ngan panga hme pakul misual kha aa palhmi lam in a kirpi ṭhantu nih cu misual mi thlarau cu thihnak in a khamh lai i sualnak tampi ngaihthiam a um la a umter lai ti kha va philh hlah u a ti. Cucaah member kan si tikah chungkhar kan si tikah hin pakhat khat a palh tikah i zoh sawsawh awk a phung a si lo. Bible nih a kan cawnpiak ning a si lo. I chimh hrimhrim. Kir ṭhan i aa thlen ṭhan i aa ngaihchih ṭhan i Khrihfabu member sinah chungkhar sinah hawikomhnak ah a rak rat khawh ṭhannak a rak kirnak ding kha kan phaphas a si awk si kan i tinh a si ding a si awk si. Cucu nihin ah hin Bible nih a kan cawnpiak duhmi a si. Number one a pakhatnak ah hi church discipline a um duhnak a phaphas a pakhatnak cu kan unau hna. kan chungkhar hna pakhat khat sual an tuahnak sual an tuah tikah lam an pial tikah Pathian sin kirpi le kan member hawi sin i kirpi ding kha pakhatnak a phapha si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.